Samelangso ahavar Jun Rongpi arong Jambili athon kangthum karnipo. Pini Jangmipo niphai 10 arni lakha 14 Korkanthi constituency arlo Samelangso town keparlo Jun Rongpi arong Jambili athon kangthum karni asai dengpon. Labangso Jambili athon kangthum karni along alohi aman pen kachetongdun Chinthong asar Sonsing Ingti, Ronghang asar Kangbura Bey, Lunsepo Babu Tokbi, Mojadar Dilip Terang lapen labangso Jambili athon kesoi keret abangphu Bidya Sing Hanse lapen kaprek kaprek arong asar lapen ACB atum pen chenglok penang an manpeng kedo atum chetongdunsi alir alon pidun. Jambili athon kangthum dam along kesoi keret kasonse pon abangphu aphan bongkrok bongchin pen manlo. Aron atang keklem chokdet aphi puthot Jun Rongpi arong asar Bikram Sing Rongpi arideng lapen Jun Rongpi arong klengdun klengsarpo atum aphan janglodunsi chengtoi jengni pen chengmuri pongsi pensi vanglo. Lapen Jun Rongpi arong asar ahem nanglirok pen labangso Jambili athon athengpi kethirthip nangji pura Vosangtar langpolo. Kurusar pen Vosangtar mesen parvi pusi nangpachinidun. Pinpur me kedamtang 2020 aningkan Bikram Sing Rongpi, Jun Rongpi arong rong asar nangmanlo. Laso aphi pini arni puthot Jambili athon kangthum karni asai dengponlo. Ahok Karbi Hindu Honghari arong pulo tangte hako pirthe kangduk ahut pen setame aron atang do. Nimrokom jutang jubat luntemo dokok ajoksi non pirthe kangtang longle kangtang setame phisar phusar atum kethan kang atengsi Samelangso Jun Rongpi arong setame manpeng pen chenglok luntemo porom puthi Karbi nimrokom pen klemsi Jambili athon kangthum karni ponlo. Lason pini penke Jun Rongpi arong klengdun klengsarpo riso ejang atum setame labangso Jambili athon pen arong aje along setame ponlongpo. Pini Jambili athon kangthum karni along riso ejang pen chenglok sarpi sarpo aklim angphar lapen kaprek kaprek arong pen nangkelangdun alir alon kepidun penang an arong pen chetongdunsi mesen pen pachunpon. Hadak kachetongdun arat do-an pen anisan chorapetsi ingsamjin pen mephun me-et pen pachunpon. Samelangso pen Longbamon Ingti report, News 7 North East. Klengdun klengsarpo kangthum along ke, he nelitum panitum la baroi sim kesoi keret. Dan lo lasi pini rat Chinthong Ronghang Dithoi Moya nangpathekdun nang. Lapen ke laso klengdun klengsarpo mo Chinthong Ronghang tam thekdun lo putangte mo rongber kedun, rongtha kedun, lun ajir, kan ajir, panmek ajir, roi ajir, achen dunji pu aphansi itum laso klengdun klengsarpo pini dak Jun Rongpi arong asar pensi neli ningjelo, laso klengdun klengsarpo monit atum kedun aphan, mek jir aroi kedun longji aphan si neli pinte laso pini Chinthong Ronghang lapen Dithoi Moya pen nangpathekdun krongsi.